はい、皆さん、bonjour できるフランス語のケビンです。前回の動画で比較記を見ましたね。今回はそれに続いてフランス語の最上級を解説させていただきたいと思います。決して難しいことではないですが、場合によって使い方がちょっと違いますので、一つの例を挙げていろんな場合を比べてみたいと思います。皆さん、ご覧ください。Allons-y。フランス語の最上級でも、優等最上級と劣等最上級があります。le plus と le moins。英語の the most と the least ですね。でもこの動画で優等最上級に注目したいと思います。最後に劣等最上級の例文もあげますけどね。では最上級はどう作れますか？前回の動画で見た plus の前に定冠詞 le, la, les を置きます。もちろん名詞のせいによってこの3つの中の1つを選びますね。その le plus か la plus les plus を形容詞の前に置きます。そしてその le plus と形容詞の組み合わせは文章のどこに置くかは場合によって違います。なので一番簡単な場合から見てみましょう。この動画でいろんな説明できるように la baleine、クジラの例を選びました。Cette baleine est la plus grande. Cette baleine est la plus grande. このクジラは一番大きいです。バレンは女性名詞ですので、plus の前に置く定冠詞は la ですね。そして grand っていう形容詞は grande になりますね。で、それは一番単純な言い方です。属詞適用法って言います。つまり、形容詞を être と一緒に使う場合ですね。でも、クジラは一番大きな動物だっていう場合みたいに形容詞を名詞につけたい場合は、la baleine est le plus grand animal. La baleine est le plus grand animal. クジラは一番大きな動物だ。grand 大きいは今回は動物っていう意味の animal を形容しますね。でも animal は男性名詞です。ですからさっきと比べて la は le になって grande は grand になりますね。形容されている名詞はもうクジラじゃなくて動物ですね。Cette baleine est la plus grande. La baleine est le plus grand animal. この場合は付加適用法って言います。つまり形容詞が名詞にかかる場合ですね。で、今気づいてほしいことが、le plus grand っていう le plus と形容詞のセットは animal の前に置きましたね。でも、フランス語では名詞の後ろに置く形容詞の方が大半です。なので、le plus と形容詞を名詞の後ろに置く場合はどうなりますかな？例えば、色の場合は必ず名詞の後ろに置きますね。La baleine est l'animal le plus bleu. La baleine est l'animal le plus bleu. クジラは一番青い動物です。まあそれは事実ではないかもしれないですが、ただの例文ですね。今注目してほしいのが、le plus bleu を l'animal の後ろに置きました。そしてもう一点気づきましたかな？そうです。定冠詞は2回使います。l'animal, le plus bleu。というのは、le plus 形容詞セットを名詞の後ろに置く場合は、名詞の前にも定冠詞をつけます。le plus grand animal、定冠詞一つだけ。l'animal, le plus bleu。定冠詞二つです。ですので、その規則に気をつけてくださいね。それに関してちょっと加えたいことですけど、普通名詞の前に置く形容詞は、最上級の場合、名詞の後ろに置いても大丈夫です。したがって、l'animal, le plus grand。l'animal le plus grand。っていうのも OK です。なのでおすすめですけど、もし形容詞によってどこに置けばいいか迷ってたら、とにかく名詞の後ろに置くのは必ず正解です。これからこの動画で le plus を名詞の後ろだけにつけます。ではこれからは別の言い方に注目しましょう。日本語の何々の中で一番。それはフランス語で言いたい場合は、前置詞 de が定冠詞とフュージョンした言葉を使います。de プラス le、de プラス la、de la、de プラス les、de になりますね。そして最後に名詞を置きます。La baleine est le plus grand des animaux. La baleine est le plus grand des animaux. クジラは動物の中で一番大きい。アニマルのように複数形にすると変化する言葉の方が気づきやすいと思って選びました。まだ la plus ではなくて le plus っていうのはまだ動物っていう言葉につながってるからですね。ただそこはアニマルを省略しました。La baleine est l'animal le plus grand des animaux. クジラは動物の中で一番大きな動物。日本語も不自然ですね。
ですから省略しますけど、それでもleですね。Cette baleine est la plus grande du monde. Cette baleine est la plus grande du monde. このクジラは世界で一番大きいです。Cette baleine est la plus grande de la mer. Cette baleine est la plus grande de la mer. このクジラは海の中で一番大きいです。動物を加えたらこうなりましたね。La baleine est l'animal le plus grand du monde. La baleine est l'animal le plus grand de la mer. 数字だけと一緒にも使います。例えば、ゾウ、クジラ、キリンの中でどれが一番大きいだと聞かれましたら、La baleine est la plus grande des trois. La baleine est la plus grande des trois. クジラは3頭の中で一番大きい。ではこれからは一番何々の中の一つという言い方を紹介します。名詞のせによってl'unかl'uneを使います。そしてそこも前置詞deが定冠詞lesと不準したで使います。そしてその組み合わせを plus の前に置きます。Cette baleine est l'une des plus grandes. Cette baleine est l'une des plus grandes. このクジラは一番大きいの一頭だ。アニマルを使うならこんな風です。La baleine est l'un des animaux les plus grands. La baleine est l'un des animaux les plus grands. クジラは一番大きな動物の中の一つだ。どっちの場合でも grand は複数形になっていることにご注意ください。ではこれからは形容詞以外の場合に注目したいと思います。前回の動画で見た引っ掛けと同じようにle plus も副詞、動詞と名詞と一緒に使います。この3つの場合は必ずleを使います。まずは副詞の場合です。形容詞の場合と同じように副詞の前にle plusを置きます。La baleine est l'animal qui nage le plus longtemps. La baleine est l'animal qui nage le plus longtemps. クジラは一番長く泳ぐ動物です。それは本当じゃないですけどね。ただの例文です。で、そこは漢詞代名詞quiを使いましたが、漢詞代名詞の使い方がわからない方がいらっしゃいましたら安心してくださいね。別の動画で解説させていただきたいと思います。動詞と一緒に使う場合、その場合は動作の頻度が一番高いということを表します。La baleine est l'animal qui nage le plus. La baleine est l'animal qui nage le plus. クジラは一番泳ぐ動物です。一番たくさん泳ぐ動物です。そして名詞と一緒に使う場合、le plus の後ろにde をつけます。そしてそのセットの後ろに名詞を置きます。最後に置く名詞の量か数が一番多いだってことを表します。La baleine est l'animal qui mange le plus de sardines. La baleine est l'animal qui mange le plus de sardines. クジラはイワシを一番たくさん食べる動物だ。そして最後に列島最上級のle moinsを紹介します。前回の動画で列島比較を紹介しましたけど、つまりは plus の逆ですね。それでle moins は一番くない、一番ではないという意味になります。使い方はle plus と全く同じです。La baleine est l'animal le moins petit. La baleine est l'animal le moins petit. クジラは一番小さくない動物です。本当にle plusと全く同じ使い方ですし、これ以上例文を挙げましたら動画が長くなります。でも、今回の動画の復習用文章は20にします。で、その半分は列島最上級です。最後まで動画を見ていただいてありがとうございます。説明してほしい文法や表現がありましたら、コメントセクションでお知らせくださいね。あと登録ボタンを押していただいたり、シェアしていただいたりしたらすっごい助かりますので、よろしくお願いします。À la prochaine!